Malawi Brief. Mwaswera banji ya Malawi nonse pa Limpopo FM ndikulandireni ine Comrade Mtanyi wachi programu imene tikuti cheni ndichiti kapena kunena kuti zeni ndiziti amalawi tigwire ziti. Programu imene tikuyambaso pa Limpopo FM ndipo nkozi ndi muulusi wake Comrade Mtanyi. Zeni nziti kunja kwa Malawi kwachitika nkhani imene anthu ambiri mitu ya usiku kwira ku State House kwa ipisidwa. Dr. Bakiri Muluzi atalimbana ndi MCP anapita ku State House. Atachokako ku State House kuchoka mboma panalibe manong'onong'o, panalibe zokamba zokuzana ndi ku State House. Anabwera apingwa Mutharika, mzimu wawo zosamumtendere, sitinamve mnthawi yawo kuti kunachitika zakuti. Ndi pamene temu imene chamamaliza amayi Joyce Banda, ndipo amayi Joyce Banda nawonso pochoka kumene kuja anasira apita Mutharika. Apita Mutharika pochokaso kumene kuja anasira Lazarus Chakwera. Lero Lazarus Chakwera akuchoka ku State House. Mitondo ya zimbuzi yaphwanyidwa, ma TV aphwanyidwa. Nkhani ili apa ndi ku State House. Ka nyumbayo yayandikana ndi State House koma nyumbazo ndi zaboma, chifukwa tikumva nkuyankhula kwa Jessica Bwira akukhala ngati kuti ku State House iko palibe china chilichonse chimene chachitika. Akuti mpaka mangamira atengedwako, akuti mangamirawa anabweresa ndikamuzo atengako. MCP nchani kodi koma ngati chili chirope cha chilima ndezi ntuti zakuvuta aneta. Ndecho ncho Malawi programu yathu chigawo chakumadzulo kuno tikufuna timve cheni nchiti tonse tatiye timve zimene akuyankhula amayi Kabwira. Timve zimene akuyankhula amayi Kabwira. Tikamva zimene akuyankhula amayi Kabwira nde tikufuna timve mtolankhani wathu Catherine Maulidi amene anapita kumeneko ndikukaona ndi maso ake zimene waona iye, zimene akuyankhula. Ndi amalawi musiyanise zimene akuyankhula Jessica Bwira ndi zimene akuyankhula Catherine Maulidi wa Times. Zeni ndiziti tamvatu anthu mpaka kumachola nkhuni kudula mitengo. Ndiye zeni nziti tonse tizimvere limodzi. Kwa nthawi yoyamba mbiri ya Malawi, president wina kuluza, winayo pobwera kukapeza makoma onse a nyumba apakidwa manyi. Ma TV atotokoledwa ena aswedwa, mipope adulidwa kwa nthawi yoyamba.
no matter what, nyumba indi quarters. Limpopo FM tikuuzani maina anthu ndi nyumba zimene zaoneka kuti nyumba izaonongeka tikupasirani kuti nyumba iyi makhala akuti kutero ngati mwaona pa Limpopo FM tikuthamanga pa ground tikudziwa tili ndi mkute wa nkhani ya Eskom, tili ndi mkute wa nkhani ya ku polisi, komano nkhani zonsezo tizibwerese. Tafuna kuti tithamangise nkhani zimenezi kuti Amalawi adziwe chifukwa tikusakasakaso ena mwa iwo amene akukhuzidwa ndi nkhani imeneyi. Choncho Amalawi tateni tizimvere limodzi tiyamve amesi Mai Jessica Bwira akuti chani. Tikamva Mai Jessica Bwira ndiye timumvenso Catherine Maulidi ndiye tione kuti kodi zona zenizeni ndi ziti. Zasindikiza nkhani za National komanso za Times zasindikiza mu front page lero kuti nyumba imeneyi yaonongedwa. Mukuziwa kuzotani pa nkhani imeneyi? Ife tikudziwa kuti ndizomvetsa chisoni kuti ma-newspaper angathamange kumakamba zinthu zoti kunatata kuti ngakhale chithunzi chimene akika pamenepo chithunzi choti chimadziweza chithunzi kumeneko kwina kutanthauza kuti nkhani pa Congress Party kuti tiye tifufuze tisanayambe kuloza manzala. Ife ngamene tinamanga State House kumene akukambayi Dr. Chakwera pochoka kumene kuja ngawo nonge chinthu choti chipani chawo chokuchinamanga ifeyo monga chipani kwachi kunati kuchamanga Malawi osati kuonongayi tuziwa tonse pamene tili pano kuti DPP pene yalowamu ikufuna njira zoti Amalawi atayambe kuwayang'ana kuti kodi akupanga chani kuti atipsamphayo wa Malawi. Iwoda akanena kuti adzapatsa anthu free education, akanena kuti atetsa mavuto Malawi muno. Malawi moti ayamba kwapanga zimene akubweretsa izizi kuti attention ya Malawi ichoke ukoko. Ife tikuti bwetani independent akapange cheki osati DPP ibweretse tonse pano kuti Congress yapanga kakuti. Chifukwa tonse tikudziwa pamene takhala pano kuti kuzipinda zoti munthu akagonje kumene kuja ndikofunikira kuti akagonje kuti munthu wachikulire ngati ahechi apano ati ukafikako titirida akangoruza dziko lino kuti tusaka bajeti yoti State House ikhale nyumba imene munthu wazaka za Professor Peter Mutharika angati ukhalamo kutanthauza kuti kukufunikira ma-adjustments kumene kuja kuti president amene abwera pano ati ukhalako. Ndipo ifeyo monga chipani cha Congress tidapati vuto kungonena kuti tufunika tipange kuli nyumba ino tikhala ikusamala munthu wazaka ngati zimene ziti. Kila chimene tikudziwa ife akuyika njira yoti adye ndalama za Malawi. Malo mongonena kuti tufuna njira yoti pa mid-term budget tikupeza ndalama njira yodyera ndalama za Malawi palakangotiuza chifukwa State House imene ndiyo mwinja achakweranga kuyankhulani akupereka concession speech pamene pajapo anyuza nalowa akuzofeza anthu analipo. State House yakayendetsedwa munjira yoti olimba amapitako amataxi people inali oyamba kuona president amene amategula nyumba yachikulu kwa wina aliye. Lenkhani ndi ife tikuti musatinamize pano mufuna tisiye kuyamba kukuyang'anani zimene muna anamisa wa Malawi lero ndemtikati hayi teseje mufuna kuti kutsogolo kuno umvezepo jera ndalama iwezo ndika mastimira nkhani yalembedwayi isifufuzidwe ndipo ifeya Malawi Congress Party tikufuna kuti zichitike masanga kuti amene akunena kuti abaziwike. Ife ukabwera wa independent kupanga cheko kuti kuli vuto tibe vuto ngati timatekulolera kuti masango tichitodziwa kuti kunali njira zambiri zaizwa kuti ziberedwe kumefeta fomera kuti pasakhale phokoso. Lero wina atireti State House rent yakuti imalize motere State House naijana mangani ngati kuli munthu amene amafuna kuti State House zikhala pa standard yabwino munthu wa Malawi Congress Party ndi president wawo. So zanenedwazi zifufuzidwe osakaza zingoyankhula ngati zikukukanikani kuyendetsa m'masiku awawa pezani njira ina osati izi zomatinamizirazi.
kusonyeza kuti zithunzi zonse zimene zikuyenda m'masambamu ndi zabodza. Chimene ndingakuwuze kuti pali chithunzi ngoti pano tili pa radio koma pali chithunzi chimene online ndikakukuonetsani kuti chithunzi ichi chinagwiritsidwa ntchito pena chimenena kuti zonse panene mafuna zina zinthu zimene panga verify koma ifeyo monga chipani there is at least one big set kuti ndi photoshop siya kumene kuti akwe ubwino wake ndikuti nichi ukudira ndi chipani imene chinamanga pala timachitsiwa kuti cheta usimaoneka bwanji ipe kuti ndachitolowamo tinamanga chimene timachitsiwa so chimene unena pachoti mukamayika nkhani onetsetsani kuti mayika evidence yokwanira osati kumudawakulani chabwino wakambapo kunena kuti ichi chimwina chingakhale chiyambi chonena kuti GPP chikali kufunanso ndalama zina zokonzesera nyumba ija komano nyumba ya malamulo yomalizira tidaona ndithu kuti ku State House kudapita allocation yokwana 67 billion malawi kwachi chimwina mungatitsimizire bwanji kuti ndalama zimene zidagwira ntchito ku State House dziko lapasi lino lino la Malawi ndi malamulo lili ndi parliament lili ndi ma institutions amene amayenera kumapanga audit zimenezi isi nkhani yongouza pa WhatsApp kapena yongoti kuimba futi pano kuti mwakuti dziko linoti ndi ma institutions amene ntchito yawo ndiyoyang'ana kuti budget inapita kwakuti timatchula kuti kuli oversight mukapita ku parliament mkona Malawi timaika ma parliamentarians kumene kuja iyeyo tinkhani yoti ife tizimenye pachitali kuti titere dziko lili ndi malamulo lili ndi ma institutions lili ndi anthu amene ntchito yawo ndiyopanga chinthu zimenezo ameneyo ndiacha kuchimirizireni kwa ife azimalawi congress party tikuwuzani kuti nyumba ya chifumu imene tinagwiritsa ntchito kuti mtsogolero umene kuti atsogolere kuti kukhale misewu mukuyonai atsogolere kuti maphunziro ayende bwino popanda kuyimitsidwa ngati zimene zachitika tipipika khala pa mpando nyumba ya chifumu imene ndimene mwaona tikutuluka alimi kumatha kupeza pati akupeza maprice abwino bwino ngati mwaona dziko lino pamene kunali covid anthu akutuluka mitengo yabwino inali nyumba ya chifumu imeneyi ife timagwiritsa ntchito nyumba ya chifumu kukonzera dziko lino ndipo kutenga kuti wina aliyense achitha kupitako chimene ndifuna nditsindike pano tikamafuna kupanga ndali tikamafuna kuuzana ndali saboteze kuatisadira kusekwa chipande DPP ikwaniritse zimene amalawa akufuna nkhani siya zomwe zinachitika mbuyo let's move on wenzewa amachifuna chikozi chimenechi osapezera kuti kunama iya akuluakulu amatikulamulira msiya guzimai titi vanga zomangopita kuti akulisha kuti ngati afuna ndalama zawo zoti adiyepesera zinthu zawo apeze njira yopeza osati kunamizira kuti tikotapeza ndino ndi MCP ife tasiya zikono ndi misewu more than before ife tasiya zipatala zitamangidwa more than imene zinalili before ife tatsegula cancer center pano ife tapeza tsogolera amene amamanga kuti misewu imene ndiyenkhani imene kuti msikusana osati zinamizirana kuti mwapanga chakuti tani umboni wake sopangidwa ndi an independent body osati munthu amene wangolowa wakulanda mkazi wawo ndasikati iona apanga chakuti maisatose before mpando asati zolowere choncho yake DPP tisamari apange zoyendetsa dziko lino otatizomalinamizira zimene tinapange ndimene mukuyankhiramo mukutanthauza kunena kuti mukulimba mtima kuti atatolo mmawa tipite ku State House limodzi tikapeza mmene munachita kuti ndi yabwinobwino muchiwetu kuti kwalowa anthu ena umene chimene ndikakuwuzeni zimene angapange iwacha kuti ife tioneke oyipa palipa kuti kona nanena kuti tikufuna independent osati ife tikapita tichikangana ndi maso oti ife ndife akunga ife akapita DPP achiyangana ndi maso a DPP tikuti kupite wa independent oti nkhani isikunukuta malika chata kuleko tiyankhula osati zoti anthu mumalipirana mkazi mmodzi ndiye wina akamaya kumbira wina zimezofai ino ndi democracy izitsata zinthu zimene tindi umboni osati kungoyankhula makamaka pano pamene akudziwa kuti ana asikulu mainvesto makwadikirira analira kuti atijaulire iye ndipange tikapasa chakudya atijaulire adziwa kuti ana kusekondari akuti ikalipira fees ndinumuna auza boka panganizepo pachamati mukapereka 5 billion kotete development fund tiye nazo mitengo ichinika tiri pamaifa Malawi ngati ziyamba kukuwetsa mtendere musabisali pachipandi nena niziona kubwere wina wa independent azanazo pamwe ngati wapita kuti angofuna atipezere chifukwa kuyamba kuononga malo tidziwapa
awati ndicho chito chipeza ichi ife tikuti ndinamagazi mkanena za Malawi nkona ndife toka chipaji machedwa Malawi Congress Party fatiko lino tinayamba ndifeyo nesi tingachoreze ndozatu zomu zofatika Chamwino, mbuyo mpana chitika ma-incidents na maga nganija ya Federeza imena pezeka kuti tafufuzidwa bwino imapezeka kunena kuti anthu anapanga ubale ndi kampani ya Gobochale ngati imene titafufuza kuchipani kwanu anakananso kuti ife sinachite izi lero ya Malawi funso lomwe akukhala nawo nthawi yomweyo mozambiri anthu kuti MCP akala ikukana lero so mukukana izi mwasimikizira bwanji Malawi kuti ino kuyimba chifumu mpaka dali pano unachoka kumwantendere abani ngati anthu ngofuna mupenze ntchito za zimene zinachitika mbuyo mufuna myati pano kabwera kudzaka mbankhani ya ku State House kabwera mkhani okay lero Malawi sakulimbana ndi za mbuyo polisi anthu nonse mukwiza kutana kwa TDV iliyo chimapa wali kwa TDV ilipange dilifa Operai, nimbono, ulibe mwana, tifonde di fe mbuyo mo, mosebu, uli mamuna wina uda libe to mwana. Ai. Ti kontimene ndikabwera. Ibi bandeze sanga Malawi. Onse dizeri wanogo dirinjara kuma kushara na bagarigari. Ai. Machifuna chinchuchi, tena chwe. Lero sidale ndifusana zote. Chukula kutima ino hivi na media. Let's focus. Ngani mandi imbira bano mati kusita usinenda kuyankani kuti sifufuzidwe ni muntu amene asakupfunjidwa denkani. Sikuti tiri ngotu kongona kuti aba badala badali esasini kuti kumbi ati akunena nda mwe wala analichokera omwalira ali moyo ngakaya mbonena fa ife kuti chinthu ichi nchacho ena alimucho unanena chimene kijana manga nkamusu kosewa akungopeleka andi twende pete chibwerera malo mwake perfect avida uko ndikuyankhula kwa Ajese Kabwira akuti State House ndi Kamuzu mwini wake ndi Kamuzu Tatian TV Catherine Maulidi atatamanga kumeneko zimene iye anakaona ndi maso ake imsabini anatiba sankhani imeneyo kate tikulandire madzulo ano musaitse kuti mafuna mwina poyambirira penipeni udatipasa chithunzithunzi kunena kuti mtafika kumeneko mdaona kuzotani tukatibona zithunzi zikuenda masambachezo kuti kuseta kuti kuli bwino nyumba ina chifumu kwakuti sikuli bwino ndiye sinapempha kuti tikaite konse mutoka zimene anthu amakamba masambachezo ndiye anatifotokozera akuluakulu amene ayamba kale kugwirako ntchito kumeneko kuti kumalo kuti sikuli bwino koma tinapempha kuti ngatilole kuti mpaka tipite ndi kamera yathu kuti tikathe kuchambula zonsezo ndikuzionera tokha kuti tisimikize ndi zomwe anthu akhala kukamba m'masocial media ndiye anatilola tinapitako ndi chudzu kumene kucha kumasana takhalako ndi chudzu yayitali kuchoka mwina mapasi 1 timatulukako cha mapasi 5 to 6 ndipo panali malo ambiri ochuluka amene tinayendera enawo tinapita kuti mwina basi tsiku lina panali malo ambiri amene ndithu amafunga kuti kuonedwa ndiye mwina ndiyambe ndikufotokoza ndi zomwe tinaona titalowa kumene kondoti nyumba zomwe kumakhala anthu ogwira ntchito ku State House ma-staff houses kuti tinapeza bwanji kumeneko tinapeza ndithu chifukwa nyumba zimene zimene ena amene amakudziwa ku State House ndi zomwe ukalowa pa chipata cholowa ku State House ukamaditsa mutala mucha kuti kupita ku main house nyumba zimenezo zili mphepete mundithu mwansewu ndiye nyumba zimenezo tinapeza ndithu kuti zikuli zinyalala zomwe zayandikira ndithu kunsewu zinyamuna zithunzi zake zina anthu anaziona zomwe zinatambula kunali ndithu kuti zikuli zinyalala tikafika ku nyumba zimenezo zomwe zili mphepete mwansewu tinapeza kuti nyumba zambiri zizionongeka china mwa zinthu zomwe tinaona ndizoti ma-aircon ndoti
airconina kuti pamasa kungoni kuti apo panali aircon chifukwa pasala zotsalira koma ma-aircon ena analoti akakanwa ndithu kuti mpaka nena ali pansi enawo panali deko koma pamaoneka ndithu kuti apa panali aircon yachita kukakanulikapo ena analoti ali pansi pamangooneka nthambo zake timapaipi pansi mulonso nyumba zina tinapeza kuti nyumba zina mwina zokongoletsera zita timati mashandeliani zokongoletsera zita zinali zoti zinazotetsedwa zina zinaziwe zoti zili pansi kuti ngati mukuona kwathu titero kuti ngati munthu amachita kuononga ndithu mwadala zina zinaziweza ndithu kuti zophwanya zoti zili pansi zasweka china zili ndithu zatiwe zoti changoyikira pasinki matapu masinki sinanga nyumba mu makhala anthu ndendili khupiro chathu kuti matapu ndithu masinki mene mwanthu amagwirisa ntchito koma tinapeza kuti matapu mulibemo tinapezanso ndithu kuti mababu ena amene osati mababu ena amene timakhala nawo nyumba zathu ayi kuti mwina wina atha kuchotsa kuti ndikagwirisa ntchito kunyumba kwanga kwina koma mababu ena amene ndithu amakhala sophisticated ones achi tinapeza kuti ndiochotsa pamatinanso kuoneka kuti pachotsedwa kumene ndithu mababu amenewo tinaonanso kuti nyumbazo ngati nyumba zina za staff kumeneko ndikoti munali kuti pachotsedwa kapeti kuitika kuyika kanula kapeti icha kwangu kunangotsala ndithu kuti zomwe amayamba kuyalira pansi asana alex kapeti yeneni pamwamba pachi ndendi zinaso zomwe tinaona kumene kuti tinaonanso ndithu kuti malayifi ena amene amakhala panja owunikira panja ena analota asulidwa ena analota angogo ali komweko koma malayifi ena ndizoti panali kuti palibepo koma pamaoneka kuti apa panadutsanso ndithu ndudu kuti panali malayifi chinanso chomwe tinaona ndichoti nyumba zimene zija zili chepete mwasewu zija zambiri almost all the housing ziline mamita amadzi momwe zinaonekera ndizoti mamita amadzi onso ndithu azikavandalize kumaoneka ndithu kuti zachotsedwa ndipo madzi amatayika ndiye kunalibe ndithu mamita matapu apanja kuti ena azulidwa zimene zoti madziwa kuti apa pazulidwa tapu chifukwa choti madzi amatayika ndithu from pansipo komanso kunalinso kuti kwatsidwa kuti kosasamalika nyumbazo mwina titha kunenanso kuti sizimasamalika mwina mwachibuli mawindo nyumba zina zomwe zinakayendera ku layini amene amagodziwa ku state house koma layini kutsogolo kuti tikalowa nkati kukhota njira ina yake kumene konso tinakapeza kuti nyumba zina zomwe pakadali pano zasamukidwa anthu amene amakhalamo achokamo koma nyumbazo zinali zoti zaswedwa mawindo nyumba ina tinachita kupeza ndithu kuti ngati munthu amagenda ndiye munali miyala nyumbamo pa sitting room ndi magalasi oti asweka kuchoka ku mawindo scattered all over the place kuchoka pamenepo ndifotokozeso zazo zomwe tinapeza titalowa mkati kumene kono ndiye kumene kuli kunyumba na chifumu kono kumeneko tinafika tinapeza kuti environment isili bwino ngati momwe timayidziwira ndi kale kunali kuti kapinga ndokupsa ndithu zikuonesa kuti wakhala usachiyiridwa kwa masiku angapo chifukwa ndokupsa kwambiri mwinaso anthu ena amene akufuna kuti tikaone atapita panopa akaona ndithu zomwe ndikufotokozani kapinga tinaona kuti ndokupsa kunali zinyalala kwambiri gedi ina yolowera ku mamalo ena kumeneko panali zinyalala ndithu ngati mulu wa trash zoti ngati zinachita kuyikidwapo kunalinso zinyalalaso ngomweko salawo ndi ngomweko ku state house kumeneko kufupi ndi nyumba yachifumu yeneniyo kunalinso zinyalala zambiri pamene pamachitika perezi paja panopa munthu kupaona ndiposiyana ndi momwe timapadziwira kale tinapeza kuti pali ndowe sindikudziwa kuti zakhala pazi kuti ndowezo ndi zang'ombe kandi zatali koma pali ndowe ndithu pamenepo zimene zonse ndithu kameramani wathu anajambula pali ndowe ndipoyipa kwambiri panalinso mapaipi kandi amadzi mwina magwiritsidwa ntchito kumachita kapingayi koma mapaipi amene analinso kuti oduladula salinso mukondishoni yabwino tikapita kutsetsereka pamalo ena kumeneko kunali garden yabwino komwe nthawi zina kumachitikanso ma press conferences kumeneko nthawi yambuyo momwe kumachitika ma press conference aku state house weekly tikafikanso kumeneko kunalinso koyipa kunali zinyalala
kumabhigiri basi kuti masangotaidwa ndowe kumene kokoso kazi zang'ombe ndakaloti we are not sure kuti izachani kubwereranso nkhani ya kuma-staff houses panali mapictures ena ake amene amatrenda mbuyo kunena kuti ayena mwina achinako chimbudzi ndikulemba mmakoma ku state house tinakafika konse kumene kuti tichite confirm kuti kodi zimenezo ndizoona nde tinakapeza kuti momwe mwalembedwa tilinganene pano kuti analembera chani kwenikweni chifukwa mwalembedwa ndithungoma ndi zinthu zisindikuzoti ndizitani tilinganene pano kuti ayi ndichimbudzi kapena chakuti koma mwalembedwa ndithu momwe zinaonekera ndithu pa zinthu zizicha mwalembedwa menemo ndi nyumba momwe munagona kugwira ntchito amastaff amene amakhala kumeneko ma-servant quarters ndiye kumene kokonso ndithu kwalembedwa ndi zinthu mmakomamo koma ndinene pano kuti mmene muja momwakona nthu muja sizoti ndi nyumba mwa mastaff koma ndi ma-quarters omwe mumakhala ogwira ntchito amastaff amene ali kumeneko nyumba zonsezi zimene ndafotokoza zinapeza kuti anthu asamukamo kale koma zili mu condition yoti siyabwino komanso kukamba nkhani yaku main state house kumeneko kumene tinayendera kuti napeza kuti zilinda zina kumeneko ndizosamalika zilinda zina zomwe tinamvetsedwa kuti mwina kumatha kukhatu kwabwera alendo ena kuti siota akumana ndi apresident nthawi yomweyo kuti akufunika akakhale wedding launch akuti ena amakhala kuti mwina abwera aliko kanthawi ndi chayitali kumalo kuja ati amatha kuwauza kuti mutha kukakhala kumakacheza kayo kumukudikira tinakafikako kumeneko koma momwe kumaonekera ndithu izinda zimenezo mwina afanse naona video inaki video imeneyoyo njomwenso tinajambula ifeyo momwe kumaonekera kumeneko sikuliso bwino kukuoneka kuti wakhala ndithu mosasamalidwa kwa nthawi yayitali kumaoneka ndithu kuti kuli ngati mikodzo chimbudzi kuti ndi nyama zomwe zinaonongerako kapena kuti banji koma kumalo kumenekonso sikumaoneka bwino ndipo kumalo kumeneko mwina ena ngati akufuna kuti atsimikize patapezeka mwayi kuti anthu angopitako okha akaone atha kutsimikizanso kuti malo amenewo ochezera amenewo siwoti amatsamalidwa ndoti akhala ndithu ali ngati for some time momwe kumaonekerapo tinapezanso kuti tijambule nawo mkati mwenimweni anatinganimba ndithu kuti tijambule mkati mmenemu koma nkhani imene anatifotokozera malo ena amene tinayendera kunyumba kumeneko anatiuza kuti apa panali makatani apa titinapeze apa panali zoyala mmatebulo titinazipeze anatifotokozeranso kuti apa panali tv apa pamaionekaso ndithu pakhoma kuti panali tv ngati yazulidwa anatifotokozeranso kuti apa panali tv titinayipeze apa panali aircon titinayipeze koma chifukwa choti mmene mundinyumba mwenimweni anatikaniza ndithu kujambulamo chifukwa cha nkhani ya zatipitezi ndiye mwina kungofotokozapo mwachidule ndithu tetaona zinthu zambiri kumeneko koma malinga ndi nthawi nditha kufotokoza mwachoncho ndithu msamayi ndipo ndimaona ena akulankhula ngati kuchipani ku NCD kunena kuti hayi zimenezo sizoona mwina zimenezo zikutengedwa kwina ndi kwina pali mapictures ena ndithu amene ndaona amene sakupereka chithunzithunzi chenicheni chawo cha momwe ku state house kulili koma zomwe tinakapeza ayisi ndithu zimene ziziti momwe mangazi ndizoona ndi momwe ndithu ku state house kulili ndipo sindinapite ndekha kumeneko ndinapitanso ndi kameramani wathu Emmanuel Mpokole amene anakajambula ndithu zonse zomwe taona kumeneko ndi zinthu zonse zomwe taona kuti si momwe state house imakhalira mbuyomo ndi zomwe tinaona ndithu chimwene mmene ukufotokozeramo kumene kwaonongedwa kwambiri ndi kuma-staff houses kuti panali tv ngati yazulidwa anatifotokozeranso kuti apa panali tv titinayipeze apa panali aircon titinayipeze koma chifukwa choti mmene mundinyumba mwenimweni anatikaniza ndithu kujambulamo chifukwa cha nkhani ya zatipitezi ndiye mwina kungofotokozapo mwachidule ndithu tetaona zinthu zambiri kumeneko koma malinga ndi nthawi nditha kufotokoza mwachoncho ndithu msamayi ndipo ndimaona ena akulankhula ngati kuchipani ku NCD kunena kuti hayi zimenezo sizoona
mwina zimenezo zokutengedwa kwina ndi kwina pali mapictures ena ndithu amene ndaona amene ndisakupereka chithunzithunzi chenicheni chawo cha momwe ku State House kulili koma zomwe tinakapeza isi ndithu zimene ziziti momwe mangazi ndizoona ndi momwe ndithu ku State House kulili ndipo sindinapitendekha kumeneko ndinapitanso ndi kameramani wathu Emmanuel Mbokowe amene anakajambula ndithu zonse zomwe taona kumeneko ndi zinthu zonse zomwe taona kuti si momwe State House imakhalira mbuyo ndi zomwe tinaona ndithu chimwe mmene ukufotokozeramo kumene kwaonongedwa kwambiri ndi kuma staff houses ku nyumba yeniyeni yachifumuyo kumene kumakhala mtsogoleri kunde kuti ndikodikirira alendopa ndi kumene muonera kuti kumaoneka kuti panali kanema achosapoko basi. Yes, kumene kwaonongeka kwambiri zitha kunena kuti ndi kuma staff houses kumene tikakamba nkhani ya kunyumba kwenikweniko nde nkhani yake ndiyokhudza zinthu zimene tauzidwa ngati zamakatanizo saluza ya matebulo zomwe anatiuza anthu akumeneko kuti zimakhala pamenepo koma palibepo kwambiri so kumene house komwe kwaonongeka ndi momwe environment ilili nkhani ina imene ndakamba kale yawo koma leno tofikira alendo ndi amene usali bwino ndizo panopa munthu ngakhaleko ndikumati kumachezerako olotakhala kuti ndingoti kufotokoza kwake zimene kuti pa upresident malo sakuyenera kuoneka choncho kuti mkati mwalo amene ali kunyumba yachifumu sakuyenera kuoneka choncho komanso ndinayiwalanso kufotokoza pali kwina kwake kuti mabamu trees kale koko amene akudziwanso bwino kwino ku State House ndi malo otioneka bwino kwambiri mzithunzi amatuluka bwino kwambiri koma tinapeza kuti mitengo ina kumene kwayisadzasadza sikukuonekanso bwino kumene konso ndi mkati mwenikweni kufupi kwenikweni ndi nyumba yachifumu sikukuoneka bwino asadzasadza mitengo ina imenenso tinayendera andoti tinapeza kuti adulidwa ina anthu ati anapeza akuyika mitolo ya mkhulu atayisadzasadza ati anachita kualetsa tinazipezanso ndithu zimenezo kumeneko azisiya amanya kuti sanalole kuti atenge komanso anazisiya komweko kuti akuti zikhale ngati umboni ndiye tinazipeza ndithu zimenezo mitengo ina yomwe inadulidwa yoti anayika anthu mitolo koma ili kumenekoko ndithu yangokhala komanso ndithu pamenepopo pamene ndikufotokoza pasikakuoneka bwino ngati momwe timapadzira kale chifukwa choti mitengo ina ayisadzasadza ndithu komanso pamenepo pakapinga pamenepopo bwalo limene pamachitikira pereke anthu amene akumadziwa pamene pamachitikira pereke sipakuoneka bwino ndipo ili pali zinyalala pali ndowe chomwe pamukhalira zimwe timupezerako ndiponso njira zina zimene zikuchita lidi to the main house kunaliso zinyalala mapero tophwanyika mabotolo zoti zinatayidwa ndithu imenemo koma kukamba zaikati mwenemwene nkhani inangokhala elena kuti apa panali chakuti chazulidwapo apa panali chakuti chazulidwapo komanso kuti mkatimo kuti ndimuchita kusamalika kwenikweni sitingatero komabe sizoti sitingafananizire ndi momwe kulili kunja mkati mokobolako ndithu timosamalika kwenikweni koma sitingafanizire ndi momwe kukuonekera kunja kwa nyumba yetu. Okay, mmene mukufotokoza kwako unafika pena nkumanena kuti anawapeza akulongeza nkhuni ndi kuwauza kuti zisiyeni pomwepo. Amene wachita zimenezi ndi ndani? Anapezedwa akulongeza nkhuniyo ndi ndani? Malinga ndi amene tinapeza kumeneko amene akulondera malowa chifukwa pakadali pano kumeneko kukwachita ndithu anthu ambiri asamuka simomwe mumapitira ku State House momwe kumaonekera kuti anthu akuyendayenda apapikisitokira ntchito akwachita nde malinga ndi anthu amene tinapeza kumeneko amene akulondera malowa anatifotokozera kuti anthu ena mastaff amene amakhala nyumba zimenezo ndi amene anadula mitengo ena ndikumasadza nkhuni ndithu ndi anatifotokozera kuti ndi amene anapeza akudadira nkhunizo anazika mmatumba ndi analetsa kuti nkhuni zimenezo musatuluke nazo zisiyeni nde zina mwa nkhuni zomwe tinazipeza zoti zamachita mitolo zina zili mmasaka ndi nkhuni zimene anatifotokozera kuti
anapeza anthu akupachira kuti anyamule ndi analitsa kuti azisiya. So awa amagwira ntchito komweko. Malingana ndi zomwe tinawuzidwa ndithu akuti anthu amene anadula mitengo imene ndoti amagwira ntchito komweko komanso amakhala komweko kumalaini. Pali mwayi onena kuti chifukwa choti ndi nthawi yopasirana ndiye pakhoza kutheka kuti mwina chitetezo chachepa ndi anthu ena amudzi chabe mizi yozungulira anakhala ndi bada olowa mkatimo ndi ukafika mwina ndi kupanga zimenezi. Umboni mwino achimutha mudivuta nkani munkhani yathu zangofotokoza kuti zomwe tikaona sindinanene kuti kodi wapanga zimenezo ndi ndani kapena angakhala wapanga zimenezo ndi ndani. Nkhani imene mpaka ine ndinalemba ndi zomwe ndaona nditapita kumeneko koma kuti wapanga ndi ndani asindinayo ikhalano ntchito chifukwa ndinafunsanso amene akachita kumene kukhala chief of staff ku State House kuti kodi zimenezi wapanga ndani zinachitika bwanji pa mahandovers kuti akatipanewosana lowe mofeti sazodziwa kuno zina zomwe zachitika akufuna ande kumene kuchita ma-assessment kuti aone kuti kodi paonongedwa kufunika kuwezedwa ndipati ndi zina zotero. Amalawi umu ndi mmene Catherine Maulidi walongosolera atapita kumaloko zimene waona Catherine Maulidi ndi zimene Amalawi wazilongosola choncho chenicheni nokha Amalawi muchidziwo kuti ndi zimene akunena a Jessica Bwira kapena ndi zimene akunena a Catherine Maulidi koma nkhani yayikulu ndionena kuti ndizomvesa chisoni kunena kuti nyumba zathu nyumba ya boma imene kumafikira kumakhala president komanso alendo ochoka maiko ena akabwera amakafika kumeneko zinthu sizili bwino choncho ndi zinthu zomvesa chisoni komanso zamanyazi kuona kuti chipani cha MCP mosogozedwa ndi anthu awo apanga zinthu zosokonekera. Amalawi ngati mukukumbukira mprogramu ya Nkhanga Zaona tinanena kunena kuti driver wa mbale wawo wa Achakwera amamenyana ndi mbale wawo wa Achakwera kukanganirana katundu amene amatenga ku State House. Ndili ndi chikhulupiriro aboma titafufuza kuti kodi driver ameneyi ndi ndani, kodi mbale wa Achakwera amene amakwera nchi amakhala nawo ku State House ndi ndani, anthu amene wamakanganirana katundu. Ndipo driver ngati mukukumbukira anatenga chikwanje ndi kunkhapa mbale wa Achakwera chifukwa chonena kuti amati mbale wa Achakwera akutenga galimoto komanso akukakamiranso kuti atengeso TV. Choncho ndikosavuta kuti tapeza anthu amenewa. Choncho tampezani mbale wa Achakwera ameneyo akhoza kunena kuti kodi anthu amene anali kumeneko ndi ndani, komanso anthu amene amakhala ku State House adziwika Malawi kunena kuti amakhala nyumba yakuti ndi wakuti, amakhala nyumba ndi wakuti. Cholinga tifuna tidziwe kunena kuti chifukwa chani anaganiza dongosolo lofuna kuononga nyumba zathu. Chigawo chakuno cha madzulo kuno munali ndine Comrade Mtanyiwa pali Mpopo FM program imene tikuichula kunena kuti zeni ndi ziti.